มันยังหายไปเหียว่า อะไรจะแป๋งน้ำมนต์เนี่ย ญาติโยม น้ำมนต์ เจิญนี่ก่อน เจิญเตวบุตรเตวดา ไปคุ้มข้างรักษา ตี้บ้านตี้จองเคหสถานบ้านจ้องของท่านก่อน เทวดานี่มีทุกตี้ทุกอณู เทวดารักษาบ้าน เทวดารักษาเมือง หน้าต้าน้ำนาที ต้นไม้สะหลี ต้นมหาโพธิ์ ต้นไม้ใหญ่ คูหา เทียนถ้ำตังหลายตังปวง แล้วก็เทวดารักษาตนตั๋วเฮาเนี่ยก็จะเจิญเปิ้นมาก่อนเนาะ มาคุ้มข้างรักษา ณ โอกาสบัดนี้ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cādayo catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhī yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatānaṃ dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle malaṃ sasenaṃ sucittaṃ vijeyya sambodhimāgañci anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgehavantehaṃ padapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo chārito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhaṃ pavesyāya, ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro paniyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hontu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgehavantehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo chārito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindiyo sabbapāṇabahino guṇekehi samādhipatto anāsavo, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgehavantehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ, saṅghe yo jalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Iccevamattanāmassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ, yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena nāhantarāyo. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuddisāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuddisāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Namo me sabbadevānaṃ sabbagarahā ca devānaṃ. Suriyañca pamuñcanta sasi bhummo ca devānaṃ vudho lābhaṃ bhavissati jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vināsanti sabbadukkhaṃ vināsanti sabbarogaṃ vināsanti lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkha bojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devamanussānaṃ vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā janikantā santi, jātavedā paṭikkama. Saha sacce jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarapāyabhūtā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kheṭṭe piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇāpañño. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tiṇṇannamā. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlavantesu saṅghatesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ jinasena balasaṃyutte. Dhammapākāraṃ paṭhaviṃ vasato me sakiccena, sammāsambuddhapañjare. Pañcamāre mātāpitājitattā parisuddhā, upaddavā asesā viya yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto surakkho, surakkho buddhānubhāvena Jitupaddavo dhammānubhāvena jitarājasaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayamaṅgalaaṭṭhagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājakaṇṭe amanussehi pāvake, byagghe nāsevite bhūte ākāsasmā maraṇā mutto, ṭhapetvā brahmacāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhitattā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhitattā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ, sakkatvā dhammaratanaṃ, sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā sabbe bhayā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvīticatupañcasatthatthīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te, jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ, jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhitattā. Jīvitadānaṃ satthaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ sukhitaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo tathāgate sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyasatthaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā ekaddabhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañcetena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Devā tapati ācikkhito rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ก็จบญาติโยม ขณะนี้เวลา 21 นาฬิกา 30 นาที 9 โมงเกิ่งพอดี ก็หลวงพ่อก็ได้สาธยาย แป๋งน้ำพระพุทธมนต์ออนไลน์ ฝากไปหื้อแก่พ่อแม่พี่น้องศรัทธาตังหลาย จะอยู่ใก้อยู่ไก๋ อยู่จอกใดแจ่งใดก็ยังบ่ฮู้ว่ารับฟังได้เป๋นจาใด ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย ขณะนี้ก็มีเวลาประมาณสัก 10 นาทีนะ ญาติโยมก่อนที่จะปิดสถานี เปิ้นจะปิดสถานี 9 โมง 45 เนาะ 9 โมง 45 นี่ก็จะปิดสถานี ใผอยู่จอกใดแจ่งใด ตี้รับฟังเสียงนี้ได้ก็ลองโทรเข้าไปเนอะ โทรเข้าไป ชัดเจนเป็นประการใด 0819515864 ตะกี้เณรที่คลุมเครื่องวิทยุก็บอกว่าเสียงวันนี้บ่ได้ไปไก๋นะหลวงพ่อ เปิ้นบ่เปิดสายลับไว้ มันจะไปไก๋ไปตี้ไหนจอกใดแจ่งใดก็โปรดโทรมานะ โทรมาบอกมากล่าวกัน 0819515864 ถ้าบ่บอกบ่กล่าวกันก็จะยุติละเน่อ ก็ได้จะได้พักผ่อนหลับนอน พักผ่อนหลับนอน ญาติโยมฟังอยู่ ได้รับการฟังเป็นจะใด หรือหลับได้ก็ว่าบ่ได้ ก็ลองโทรมาบอก หื้อจิ้ม หื้อรับทราบตวย 21 นาฬิกา 32 นาที 9 โมง 32 นาทีแล้ว ถ้าบ่มีใผโทร ก็จะเอวังด้วยประการฉะนี้นะ ญาติโยม ต้องขอขอบคุณอนุโมทนากับท่านผู้ฟังที่รับเสียงนี้ บ่ว่าใก้ว่าไก๋ ก็ขออำนวยอวยใจหื้อทุกท่าน จงได้มีความสุข มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง ความวัฒนาถาวร สมดังปอนสี่ประการ คือมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ มีปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ทุกทิวาราตรีกัณฑ์ เหมือนกันทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนด้วยเทอญ ไป ให้ไป จบแล้วว่ะ ฮัลโหล จากไหน จากไหน